Twipra Student Federation Bwkhaktwi tini Twipra Buro thangai office Tala Rilaikha Kokborok subject no Roman script by question paper sramna bagai borokni tini o Sanmung tongmung no Kokborok subject no Roman script by question paper sramnani gosijagi angge borok tini nogo te kiphilia hinai Twipra Buro office no Tala Rilaiye office bwsango asogoi tonglaikha Twipra Student Federation ni sekrak jugrok phungni simi asoklaimani borokni o Kokborok subject no Roman script by question paper sramna bagai haipano borokni Sanmung no mayangoi tabok borok bwsalayakho office talarioi no borok hot ongoi bo office bwsango no Twipra Buro bwsango asoklaijak borokni choba no muthai yakarei borok choba khlailai tonglaio Twipra Student Federation